Nigo nare gochikoiraneri mbuya mono ase chingaki echiga inche ase amarieta ngorokwa Paul Nyamweya Nyang'ute, inche na omopasta gose omoteneri bwa ekanisa ya Jesus Christ Worship Center korwa ase orogongo oro iga. Ring'ana nare gochi gokwana neri iga, rituko rigoro igo twarocha amang'ana amakong'u sana atari aya eng'encho engiya ase ababunge tochorete, ababunge barenge bunge abake mono, chingaki abakenya baganyaetie baiwe ababunge babo buna bakobegerera ase proposed budget yaruetwe, ebipengere biria ekero biare gosomwa ekemo ase ekemo barenge babichambue barue amaoni abo batoroki buna batochareti. Egento kiabete kiogokumia twanyorete ng'a igo bachieta amang'ana abo onde taiyo orenge egari barenge abake egere barwanerere abakenya. Iga abakenya mobe macho kabisa momanye ng'a ababunge tochorete mbarabi naende momanye ng'a next ekero mogochora omobunge oyo orachi gotenena chingaki omoganeti akoegerere. Egento kende naroche igoro ase finance period iga ekoroki ng'a ebinto mbire bibisikanete chitaxi nchire chiebisete chigocha gochanda omokenya ekero egocha kobekwa ekore emeremo ya omwaka oyo iga 2026-2027. Igo abakenya bono rinde ndiri twancherane enchera eyio yabeire nero yabeire ekero moigwete ababunge bare gokwanera amang'ana epora iga bachangamugete barenge chinguru bakwoga kabisa batagete epora ewu chibesa epora etaracha Kenya batagete koyereta na echinguru, lakini ekero tobwate amang'ana aria aito akera rituko bagotobora. Igo abakenya kabe macho momanye ng'a nonye na ebunge tobwate teri korepresent omwananchi. Ring'ana rinde nare goteba amandamano nare agocha koba tarehe 25 ayia arariwe naende abekirwe achi koba ase koinyora abana baria ba Gen-Z baitetwe ase amatuko aria mwaroche finance period naende yarenge nigo tware gosaba eserekari Murkomen otige gotoma abanto na amasasi gochipara obatome bagende barende abanto bakwandamana babarende buya bandamane baerese ekibaigwete ekiagera ekatiba nabo yancherete abanto basoke enchera bakwane keri baigwete getari buya. Igo omweshimiwa Murkomen omosiesi o interior omekiswa ng'a abanto abo bairwe oborendi tari okobaserebani tari gochi koruta abanto amasasi nabo iga abanasiasa mbare batagete kogokia emirengo gete mogochi kohaya abamura mokobaroka chiguni nonye naye ekijano gochi koegwa chibesa ng'a obogorie emete obogorie amageno ochi kominyokia abanto bande eborie ine emeremo okorikwa abanto aba bakwandamana igo bagoteba ng'a eserekari yangire korika abanto yangire goetia ebudget ebwate eng'encho ya okorika abanto chibudget bono chikorosiwa na echiogochi koria abanto goikaransiwa gokoriwa emekutano. Igo nare gosaba ng'a ebichana ekero moragende para tari ebichana bioka amandamano aya nkorora mpaka abanto abanene ngochi baro komoragenda oo nainwe mobe orderly morende amachiko mobaisa kobogoria chisiraha mobaisa koba violent motige koiba ebinto bia abanto. Nimaete bari bakwandamana mbari gochi koiba ebinto abanto mbare bakohaya chiguni babareta bababeka gatia ng'a egere amandamano aywo tasucceed egere arorokane koba bobe. Igo amandamano tiga abe buya nainwe abasigari igo nkosaba nonye no Commander Kisi iga obeke abasigari barende ase chiduka ekiagera abanto mbare bagocha gotekia advantage eywo nonye mbari batatageti amandamano aywo agenderere babeke abanto bachake gosaria ebinto obeke abanto batenena ase ebiasara biabo abasigari barende ebiasara batige gochi goita abana baito batenene barende ase abwenete korendwa. Igo nasabire ng'a abakenya toba abatoereru amandamano abaye obotoereru abaye omorembe nabo iga abarai ba ekanisa asabere ense yaito ya Kenya yatwarire omochando totige konya goitabiwa na gokururwa na abanto gochiana gochia twetenenere buna abarai ba ekanisa toroke egento ekebe koba ekebe buna bono amang'ana ya okobanga chiguni egento eki twagekanire naende tiga ebaisa kogenderera ase ense yaito ya Kenya.